Sayang, hari ini waktunya bayar rumah. Sayang, gas habis. Sayang, tokennya udah habis. Sayang, pampers sama susu udah mau habis nih. Sayang, beras udah habis. Sayang, IPL belum dibayar. Sayang, jangan lupa uang masuk sekolah. Sayang, skincare aku habis. Sayang, ayo kapan dong kita jalan-jalan. Sayang, aku mau staycation. Sayang, aku mau nyalon. Sayang, SPP si kakak belum dibayar. Sayang, aku mau beli baju anak-anak. Sayang, kayaknya mobil perlu diservis deh. Sayang, aku mau beli parfum. Sayang, tagihan air jangan lupa dibayar. Sayang, ayo kita belanja bulanan. Sayang, jangan lupa bayar iuran sampah. Sayang, si ade sakit, ayo kita ke rumah sakit. Sayang, anak-anak pengen jajan. Gula, garam, minyak, bumbu dapur habis sayang. Motor jangan lupa diservis. Sayang, sayang.